Hello everyone on YouTube. This is one of my videos to make your life easier. I'm gonna speak in Spanish as well. Este video es para hacer su vida un poco más cómoda. This is a pump for the pressure washer. Esta es una bomba para una máquina de agua a presión. Es una bomba común. This is a common pump. Come with different sizes. Vienen diferentes tamaños y ahora voy a explicar cómo repararla. Okay, now I'm going to explain how to repair it, how to fix it. Once the warranty is expired, I highly recommend that you do this to your pump. Una vez que la garantía se expire, yo les recomiendo que le hagan esto a tu bomba. Ellas vienen, okay, the pumps, they come that way. They come that way. You have this is the pistons, they go inside there. Let me put it over there, easy. All right, 1 second. Okay, almost done. Okay, here we are. You have 3 of them, 1, 2, 3. They go inside there. I am using just one hand. This is a fix. They go all the way up, all the way in. Esto es son los pistones de la bomba. Esto por aquí es por donde comprime el agua. That's where they compress the water. So if you take a close look, y si tú lo miras bien de cerca, tú vas a encontrar que esto trabaja igual que un motor de 4 tiempos o de 2 tiempos, usualmente de 4 tiempos. They usually work like a 4-stroke motor. So si la miras de bien de cerca, ellos no tienen lubricación. So if you take a close look, they don't have any lubrication point. So ¿cómo lubrican? How do they lubricate? Let me explain. They go inside here. Ellos van aquí adentro. I'm using just one hand. Estoy usando una sola mano. Okay. Oh my gosh. Okay. Okay, you saw it. Okay, ya lo vieron. Ellos van aquí adentro. Número 1. Ellos no tienen nombre. Number 1, number 3. And they go all the way in. 1 here. Aquí va 1. Aquí va el 2. Aquí va el 3. De la misma 1, 2, 3. Es la misma. Ok. ¿Cómo desarmarlo? How to take everything apart. It's easy. ¿Cómo desarmarlo? You have to remove all the bolts from here. So you have this cap. Tienes que remover los tornillos para esta tapa. You have to remove all the bolts from here, from the visor. Tú tienes que remover los tornillos de aquí, que este es el visor. Por aquí tú ves el nivel del aceite. Ok, once you remove it, una vez que tú lo remuevas, el shaft. So once you remove it, the shaft goes inside through here. Aquí en este lado es donde va el motor. Y le voy a explicar. Él va adentro completo. Puedes usar un martillo con algo que golpee suavemente aquí. You can use a hammer to softly hammer here without damaging. If you hammer inside, it's going to be better. Si tú lo golpeas adentro, esto es lo que yo usé. Yo usé ahí adentro y no golpeé. Es para armarlo, no golpea aquí donde va el crankshaft de la bomba. Aquí no lo golpea donde va el cigüeñal de la bomba, del motor como tal. Ok, how to remove it? You have this is all the way in. Esto va todo adentro y tiene este clip. Este clip va aquí. Este clip va aquí, del lado de este bearing. El clip va de este lado del rodamiento. Lo remueve. Y le empiezas a golpear suave hacia este lado. Y él va saliendo, entonces vas moviendo. Yo digo los connecting rods, las bielas. So you're removing the connecting rods to make them go through. Y va saliendo hacia este lado. Entonces una vez que tengas esto afuera, que tengas el shaft afuera, once you have all the shaft outside, you will find this all the way in, 3 of them. Una vez que tú lo
los remuevas, vas a encontrarte que estos están adentro, pero ellos tienen problemas de lubricación. So, how to fix it? Una vez que ellos están adentro, te das cuenta que tienen un problema de lubricación. Pero ¿cómo arreglarlo? Es sencillo. This is the race. Esta es la pista donde se deslizan las bielas. 1, 2, 3. Estas son las pistas. These are the race where the rods are, they work. So, ¿cómo arreglarlo? Aquí yo le puse un ejemplo. Tú tienes que hacer, le haces un huequito, un par de holes. You make a couple of holes. It's like a 1.5 millimeters. So, le haces unos huequitos aquí. Eso es para, y le haces entonces con una barrena de unos alrededor de 5 milímetros, about 5 millimeters, drill bit. You make a bigger hole, not all the way in, o un hueco no todo completo hacia adentro. Eso es sencillamente para forzar el aceite. Como se está moviendo, él empieza a tomar el aceite así, y obligas al aceite a entrar por aquí y lubricar la pista. Una vez que lo barrenes, once you, okay, back in English, you make the hole, you make the bigger hole here, like a 5 millimeters, and you force the lubrication, the oil inside the race. It's like a connecting rod, es como una biela de un motor. Entonces, tienes que limpiarlo bien, desarmas aquí, lo desarmas, ellos salen aquí, lo desarmas. Ese es the pin, desármalo por aquí para que no tengas tanto metal aquí, es aluminio. So, lo limpias bien y sencillo, eso es todo, cuando barrenes aquí vas a tener, once you drill it, you will have some, you will feel something here, right? You could use a file, puede usar una lima, no la recomiendo, but you can use a Dremel, puede usar un Dremel que es mucho mejor. Y suavemente limar exactamente esa área, no maltrate más allá y lo vuelva a armar de vuelta. Ahora voy a filmarle cuando lo arme todo, le voy a filmar para que lo vean. Okay, here we are again. I already put all the rods inside. It's easy. I'm moving with my finger. Now the only thing that you have to do, ya lo hice. No estoy moviendo con la mano, ya lo puse todas las bielas dentro. Lo vas colocando y vas moviendo, acomodando las bielas. Primero pones cada biela en su lugar. First step is putting all the rods in the place that they go, and then start moving back and forth to make it the shaft go through. And the last thing is the pin that pin goes in here. Then put the cap, put the oil to the half. Lo próximo paso es poner las tapas, ellos tienen sellos, poner el pin aquí, el clip aquí, llenarlo hasta la mitad del aceite, darle más o menos 3-4 horas de trabajo o menos y cambiar el aceite. Okay, the final thing is to make the break-in period y cambiar el aceite and change the oil, and that's it. I did it.